Saluton kai bon venon al nuovo episodio. Mi volas annonci al vi che estas alia proiecto volanta en la caldrono kiu concernas muzikon en Esperanto do se vi estas scivolemai vi tenu vian scivolemon kai mi diros kiam mi estos preta por diri tion. Non resto con ni, con meditu con ni, tancon. Saluton kai bonvenon alia nova Zamenhof medito. Hodiaŭ mi volas kun mediti kun vi sur alia altiro el la traktaĵo Esperanto kaj Volapük. Kiu trovigas en pagio 265. Se unu foion homo ricevis credon por ia afero, li comenzas serciadi en tiu afero diversain bonain flancoin, cae kiu serchas, tiu compreneble trovas. Tiom pli, se li ne estas tre postulema, cae anstata o critica analisadi sia in trovoin, li estas preta trompadi sin mem, por nur pravigi sian credon en siai proprae oculoi. Carai ciui, altiris mian attenton la esprimo, ricevi credon. Do homo ricevas tion. Cae ciam vi ricevas ion, vi povas malaccepti gin. Au tute accepti, la occase. Cae la grava fero, mi pensas, estas che oni estu conscia pri la accepto post la ricevo. Char Shaina salmi che quel foie credo estas netro pretai e la livello della consio della homoi. Kai pretio mi volas invitinin cun mediti. Dankon pro via attento. Gis morgau kai kiel ciam. Antauen, sen fine.